Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb, hnub no yog ib hnub uas peb yuav los kawm txog Vajtswv txoj lus. Kuv yuav muab ib yam tshwj xeeb coj los rau peb kawm hnub no. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, qhov no yog qhov uas tshwj xeeb kawg nkaus. Kuv yog Xwb Paj Toog xeem Thoj. Kuv zoo siab uas kuv tau muab Vajtswv txoj lus coj los tham qhov tseeb rau peb tau mloog hnub no. Hnub no kuv yuav tham txog hais tias, yog vim li cas hnub xya yuav tseem ceeb ua luaj li rau koj thiab rau kuv uas yog tus ntseeg Vajtswv ntu. Nyob rau Chiv Keeb tshooj 2 nqe 1 mus txog rau nqe 4, nws qhia txog tsib yam tseem tseem ceeb rau peb uas yog ib tug ntseeg Vajtswv ntu. Yam thib ib, nws qhia rau peb paub txog hnub xya. Hnub xya yog ib hnub uas txawv ntawm rau hnub. Mas xav kom peb nco meej meej hais tias hnub ib, hnub ob, hnub peb, hnub plaub, hnub tsib, hnub rau tseem ceeb tsis npaum hnub xya. Vim rau qhov hnub xya yog ib hnub uas tshwj xeeb kawg nkaus li. Ua cas nws ho tshwj xeeb? Muaj plaub yam qhia rau peb hais tias yog vim li cas hnub xya yuav tshwj xeeb ua luaj. Yam thib ib, qhia hais tias Vajtswv so nyob rau hnub xya. Yam thib ob, qhia hais tias Vajtswv foom koob hmoov rau hnub xya. Yam thib peb, qhia hais tias Vajtswv muab hnub xya teem ua hnub tseem ceeb. Yam thib plaub, qhia hais tias hnub xya yog lub cim nias rau ntawm lub ntuj thiab daim av no kom tib neeg ntiaj teb paub hais tias Vajtswv yog tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb ib puas tsav yam huv tib si nyob ntiaj teb no. Plaub yam no yog plaub yam tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau ntawm hnub xya. Qhov no yog vim li cas hnub xya thiaj yuav tseem ceeb tag npaum? Vim rau qhov muaj plaub yam no nyob rau hauv hnub xya. Cov kwv tij sawv daws, nyob rau Khiav Dim tshooj 20 nqe 10 thiab nqe 11 qhia rau peb paub meej meej hais tias hnub xya yog hnub so. Mas nyob hauv Vajtswv txoj lus nws muaj peb lub npe uas yog hais txog hnub xya. Lub npe thib ib yog hnub xya, lub npe thib ob yog hnub so, lub npe thib peb yog hnub Xanpataus. Thaum twg yog koj pom hnub xya, hnub so, lossis hnub Xanpataus, nws yog tib hnub xwb. Xav kom nco kom meej meej li ntawd. Vajtswv foom koob hmoov rau hnub Xanpataus thiab muab hnub Xanpataus teem ua hnub tseem ceeb. Qhov no lauj, qhov thiaj qhia rau peb paub meej meej hais tias hnub xya kuj yog hnub so, kuj yog hnub Xanpataus. Yog ntawd hnub xya yog hnub Xanpataus. Nej nyeem Vajtswv txoj lus thaum twg yog nej pom hais tias hnub Xanpataus, qhov ntawd yog hnub xya xwb. Nyob rau Khiav Dim tshooj 31 nqe 12 mus txog nqe 17, nws qhia rau peb paub txog cuaj yam tseem ceeb nyob rau ntawm hnub Xanpataus. Yam thib ib, hnub Xanpataus yog Vajtswv hnub. Yam thib ob, Vajtswv hais kom muab nws hnub Xanpataus ua hnub so. Vajtswv yog tus hais kom peb cov ntseeg Vajtswv muab hnub Xanpataus uas yog nws hnub ntawd ua hnub so. Yam thib peb, Hnub Xanpataus yog lub civ rau Vajtswv thiab nws haiv neeg mus ib txhis. Peb yuav tsum muaj Vajtswv lub cim. Vajtswv lub cim rau tib neeg ntiaj teb thiab Vajtswv yog hnub Xanpataus. Qhov thib plaub qhia rau peb paub hais tias cov ntseeg yuav tsum hwm hnub Xanpataus, vim rau qhov hnub ntawd tseem ceeb heev, cov kwv tij sawv daws. Qhov thib tsib, yog leej twg tsis hwm Vajtswv yuav muab tua pov tseg. Yog leej twg tsis hwm hnub Xanpataus, Vajtswv yuav muab tua pov tseg. Nyob rau tiam Mauxes, Vajtswv yog tus kav lawv, Vajtswv yog tus coj lawv. Yog ib tug tib neeg twg ua txhaum hnub Xanpataus, Vajtswv muab tua, kom cov ntseeg muab tua nws, xuas pob zeb ntaus kom nws tuag, vim nws ua txhaum rau hnub Xanpataus. Ho peb cov tam sim no tsis muaj leej twg yuav muab ntaus, tiam sis ntseeg hais tias hnub Vajtswv nqis los Vajtswv yuav rau txim rau, vim rau qhov nws tsis pe hawm Vajtswv hnub Xanpataus, nws tsis muab hnub ntawd ua hnub tseem ceeb rau ntawm nws thiab ntawm Vajtswv, nws tsis muaj Vajtswv lub cim. Qhov thib rau, hnub xya yog hnub dawb huv rau Vajtswv. Nco qab ntsoov ntawd, hnub xya yog hnub dawb huv rau koj tus Vajtswv. Cov ntseeg yuav tsum muab hnub Xanpataus saib kom muaj nqis mus ib txhis. Peb puam xeeb los ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tau muab Vajtswv hnub Xanpataus saib kom muaj nqis mus ib txhis li. Qhov thib yim qhia rau peb paub hais tias hnub Xanpataus yog lub cim rau cov lus cog tseg, cov lus cog tseg ntawm Vajtswv thiab tib neeg. Hnub Xanpataus yog lub cim. Qhov thib cuaj, hnub Xanpataus yog lub cim qhia txog hais tias Vajtswv yog tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Hnub Xanpataus ntawd nws yog ib lub cim qhia txog hais tias Vajtswv yog tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Peb nyob rau hauv qab ntuj no, koj nyob lub zos no, lub zos ntawd muaj lub kas, lub kas nais npab. Thaum uas koj mus txog lub zos tod lossis koj mus ua hooj lwm, lawv hais tias kom koj ua daim npaws yeeb yws thi yus. Daim npaws yeeb yws thi yus vim rau qhov lawv xav paub hais tias koj yog tus neeg nyob lub zos twg tuaj tiag. Ces lub daim npaws yeeb yws thi yus nais npab yuav cab kas rau. Ces thaum cab kas rau lawm ces lawv paub meej hais tias koj yog nyob lub zos twg tuaj vim rau qhov yog lub kas nais npab. Nco qab ntsoov, Vajtswv muaj ib lub kas thiab, lub kas ntawd yog hnub Xanpataus ua lub cim qhia rau hais tias Vajtswv yog tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Yog Vajtswv muaj ib lub cim lawm, dab Ntxwg Nyoog muaj ib lub cim thiab. Yog vim li no, Vajtswv txoj lus thiaj tias yog peb tsis tau Vajtswv lub cim, ces peb tau dab Ntxwg Nyoog lub cim. Nyob rau Exekees tshooj 20 nqe 12 thiab nqe 20, qhov no kuj hais txog hnub Xanpataus thiab. Nws tias Vajtswv muab hnub Xanpataus rau peb kom peb paub meej hais tias Vajtswv yog peb tus Tswv tiag. Hnub Xanpataus ntawd yog lub cim qhia rau peb kom peb paub meej meej hais tias tus Vajtswv peb pe hawm ntawd yog Vajtswv tiag tiag, thiab nws yog peb tus Tswv tiag tiag. Qhov thib ob, hnub Xanpataus yog lub cim nruab nrab ntawm peb thiab Vajtswv. Hnub Xanpataus yog lub cim nruab nrab ntawm peb thiab Vajtswv. Qhov thib peb, hnub Xanpataus yog lub cim qhia rau peb paub hais tias tus Tswv yog peb tus Vajtswv tiag. Cov kuv hais tas los no yog cov uas tseem ceeb uas hais txog ntawm hnub Xanpataus. Cov kwv tij sawv daws, kuv ntseeg hais tias peb mus nyeem Vajtswv txoj lus, peb ua ib yam Vajtswv txoj lus, peb yuav tau txais koob hmoov nplua mias, tshwj xeeb peb yuav tau txais txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas Vajtswv pub rau peb. Nco qab ntsoov hais tias hnub Xanpataus uas yog hnub xya, yog ib hnub uas tseem ceeb heev rau koj thiab rau kuv. Hnub Xanpataus yog lub cim nruab nrab uas qhia hais tias peb yog Vajtswv haiv neeg tiag tiag. Thaum peb paub hais tias hnub xya tseem ceeb npaum li no lawm, peb yuav tau los saib seb hnub xya yog hnub twg. Qhov uas txuas ntxiv tom ntej uas kuv yuav tham, kuv yuav tham rau nej kom qhia rau nej paub txog hais tias nyob rau ntawm ib as thij uas yog vas cas mus txog vas thiv ntawd, hnub xya yog hnub twg tiag tiag. Nej yuav tau nias rau qhov tiv tam los yog phas xas Askiv tias subscribe, ces txhua txhua zaug uas kuv muab Vajtswv txoj lus coj los tso rau hauv no, nej thiaj li yuav tau pom thiab to taub txog, nej thiaj tau mloog. Yog hais tias nej muaj lus noog los nej sau ntawv rau hauv qab no, peb mam li sib tham leej yeej tau. Lossis nej sau ntawv rau kuv ntawm tus Messenger los yeej tau ib yam, tsis muaj teeb meem dab tsi na cov kwv tij sawv daws. Thov Vajtswv nrog nraim nej nyob. Peb thov Vajtswv ua ke. Txiv Vajtswv uas peb leej Txiv tus nyob saum ntuj, thov koj foom koob hmoov rau cov kwv tij sawv daws kom tau txais koob hmoov nplua mias los ntawm koj los. Thov koj coj peb txoj hau kev thaum peb kawm koj txoj lus pub rau peb to taub thiab nkag siab txog, kom peb yuav txawj coj mus ua lub neej npaj tos hnub koj nqis rov qab los. Ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees.